minumnya? 3 kali. Berarti 3 saset aja. Iya. Badan langsung enteng. Langsung rasa enteng. Wah, luar biasa. Karena memang sebelumnya hari pertama, hari kedua itu Pak Kokong bongkar terus. Iya. Harusnya turun. Lingkar pinggang kan Turun. Itu seharusnya sebelum minum timbang dulu. Oh, tidak. Nah, aku mengamati lebih slim. Iya. Kan dulu maju gini. Iya, lebih habis loh, ya.